Pano ndipo Nyasa Voice Box pamene timakhala ya Malawi osiyanasiyana amene akhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale zitokatsiko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi nkhani imene yavuta pano ku Malawi ndi nkhani ya mafuta pamene pandithu a Malawi Energy Regulatory Authority kapena kuti MERA akufuna kuti mafuta akwere kuno kwathu ku Malawi. Ndi Boni Kalindo amene wandithu ndi president wa bungwe la Malawi First, the People First, akuti tumodi ya lero akuti anayitanidwa kuti akakambirane ndi akuluakulu a MERA kuti mwina apatsekena kake kuti nkhani imeneyi ayisayilankhule. Ndi Boni Kalindo akuti iwowa sangagulidwe ndiponso palibe ndalama imene ingagule kuti asakambepo nkhani ya mafuta kuti akwere. Akuti wakuona kwawo kuti mafuta akakwera ndi kuti munthu osauka kuno ku Malawi avutika kwambiri. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti ndivuti Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani ya MERA kufuna kukweza mafuta kuno kwathu ku Malawi pano pa Nyasa Voice Box. Kwa amene samamuziwa Boni Kalindo, the DC, akhoza kumangondionera patali ndikumanditenga ine ngati wophweka, kumanditenga ine ngati wosowa zochita, kumanditenga ine ngati mmodzi mwa makhruks amene ali muziko muno. Ine sinimapanga za chibwana ndi munthu, na ikafika nthawi yomuteteza munthu osauka, ikafika nthawi yonena chilungamo, ikafika nthawi yonena kuti tisamupondereze munthu osauka, ine palibe amene angandigwedeze ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo ndizang'alula kung'alula ndi kung'alula mopanda kumuopa wina aliyense. Ndipo ngati m'maofesi mwanu mukamakhala ngati mmakambirana zonena kuti amene uja tizamugonjetsa ndi ndalama, amene ujayo siku lina azafika posiya kunena chilungamo chifukwa chakuti tampasa chithumba. Ndafuna ndikubetereni kunena kuti aliko ena amene amazinamiza kuti ndi ma activist, aliko ena manjanjawidi, aliko ena asizinantole amene mukamaona pamaso mmaona ngati amenewo ndi ma civil society. Munthu wake sine, muziyapeza amenewo azikutengerani zanu, azikusungirani zinsisi zanu, koma osakhala kuti muzisewera ndi ine ndimangokhapa kukhapa kuswa motere kuti wina akapusanane au expose him, ndipo uzakhumudwa kwambiri nitakuchita expose chifukwa ine sinimagawa masiwiti. Utenga wanga walero ukupita kwa mkulu wa MERA ndi azinzache ochokera kuboma. Iwe umachodwa kuti ndipo ndizangong'alula ndikuti nding'alula. Kajecha iweyo, kajecha iwe mkulu wa MERA, iwe kajecha ndi azinzako ochokera kuboma kunena kuti meeting ija inathatu bwino kwambiri imene munandiyitana zana lija, imene mmandinyengerera kunena kuti mziko muno muchitika zoopsa mukukweza mafuta. Ndiye ineyo ngati activist ndisalankhulepo kanthu mundiona kandalama. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ndinakuuzani paja kuti ndikaganize, ndiye maganizo anga aja ndi awa kunena kuti ngati alipo ena kaya ndi atolankhani amma TV kaya ndi ma activist amene mmakonza kumakambirana nawo nkhani zokuti mupondereze a Malawi, munthu wake si ine. Iwe kajecha iwe ndi azinzako ochokera kuboma amene mmandiuza kunena kuti muli ndi programu yokweza mafuta a petulo komanso diesel ndi parafini, koma muli ndi mantha motero kuti ma meeting anu alephereka katatu. Pali ma ministers ena ndi azinzawo akukangana ngati legiregi akunena kuti iye sakufuna kuti mafuta akwere. Legiregi minister legiregi akunena kuti sakufuna kuti mafuta akwere, koma ma ministers ena ngati otchola zikopa akufuna kuti mafuta atakwera, koma nokuli mkangano. Ndiye mwagwirizana kunena kuti mufuna mugule ma activist, mugule atolankhani, motero kuti mmodzi mwa ma activist amene munamuganizira
iwe kajecha ndi ineyo ndi azinzako munandiyitana ine ku city center kuti tikakambirane mundipase makobiri kuti nkhani imeneyi ya mafuta ikatuluka ineyo ndisalankhulepo kanthu ndiye munthu achesi inetu kutereko uthengawo ndikukupasani inu ndi anzanu akubomako kunena kuti ngati plani yanu inali imeneyo yonena kuti mufuna mundipase ine ndalama kuti ndisalankhulepo kanthu pa nkhani ya plani yanu yokweza mafuta ndiye ndikuying'alula mama wa uno itu kunena kuti abale anga inu osauka ndi abale anga onse amene mukukumana ndi mavuto muno Malawi kunja kuno kuli plani yonena kuti amera akufuna ndi aboma akufuna akweze mafuta amagalimoto mafuta a parafini petulo ndi dizelo posachedwa pa zikwera muziko la chakwera motero kuti paja zinthu zoopsa zimachitika iyeyo akachoka ngati sizichitika pano akumudikirira kuti nzawoyo apite ku China paja pali program yonena kuti mmene wapanga mwambo wa zulo ndi president wa ku Mozambique uja anthu ena anyamuka kale kupita ku China anyamuka ndege za zulo ndipo ndege zinazaza izo taxpayers money ndiye paja amati akanyamuka akapita kunja ndi pamene Malawi muno mbuyo mu masala zikuchitika zinthu motero kuti mafuta akwera ND ngati apange manyazi akwera alimo muno koma ngati paja ikakhala practice yawo traditional practice yawo mafutawo akwera iyeyo akachoka kupita ku China motero kuti muona m'maradio anthu amene timawadalira ngati atola nkhani azikhala ndi mabriefing omakambirana nkhani za mafuta mungoziwiratu kunena kuti amukapeza anthu khandi TV yanji akukambirana za mafuta kuti kodi nkhani ya mafuta iyi imakhala bwanji mungoziwa kuti amene alandira ndalama komanso mukapeza ena amene mmadalira inu kuti amakumenyerani maufulu ogulagula mukapeza akukamba nkhani ya mafuta muziwe kuti amene alandira ndalama kuteko mmodzi mwa iwo amene amamufuna kuti ati nkhani imene iyi asayilankhule ati nali ineyo ndiye mwaupondatu ine ndi nyonyolidotu ine sinimacheza ni munthu ine sinimapanga za masewera na amene akuvutikira muno wa Malawi chachiziwikire mafuta amene akakwera ndiye kuti anthu amene amadalira maminibasi azunzika amene amadalira michini yakumuzi azunzika anthu ambiri even olo magesi amene akwera china chilichonse chikwera muno Malawi mafuta akwera china chilichonse chikwera chimanga chikwera china chilichonse pakali panopa chakwera kale ndiye chikweranso kusogoloko mukakweza mafuta kutoko mafuta akukwezedwa ndipo soka kwa iwe mzanga osauka iweyo wakumuziwe amene iweyo ulibe china chilichonse amene abale yako siyandale unkadalira kuavotera anthu amenewa ndi cholinga kuti mwina mukayika pampando azabweresa Malawi wabwino awa ndi awa akupangana kuseri kuti afuna akweze mafuta a petro dizelo parafini akwera posachedwa ndi ali pa ulendo opita kumakagula maactivist motero kuti maactivist agudwa komanso atola nkhani agudwa muwaona Malawi ndino anthu ochenjera winaso sakupusisani muwaona motero kuti ndamva chisoni kumuona wina wake amene amamenyera ufulu wazogulagula munthu wakalekale amene ziko limamudalira akulankhula motumbwa kumanena kuti kuli bwino mafuta akwere kusiyana ndi kuti asamapezeke ziwani kunena kuti ena anapita ku India kukangongola ndalama kuzera kuboma la Malawi kuti ati agule mafuta ena anapita ku Mozambiki kuti so akangongole ndalama agule mafuta muno Malawi muno muphulika bomba posachedwa pompano bomba
ndipo soka kwa ife amene tili osauka. Yafikapo nthawi ija sopano ankanena mu baibulo kunena kuti izafikapo nthawi imene olemera azakondwe, izafikapo nthawi ogulisa azakondwe, ndipo muziwe kuti zinthu zikwera m'Malawi muno koopsa. Ndipo ndizomvetsa chisoni kuti pali anthu ena amene ati alemere pa pologalamu imeneyi polandira ndalama kuchokera ku boma, kuchokera kumera, ndipo pologalamu iyo yafika kale mkatimo, yayamba kale kugwira ntchito, motero kuti atola nkhani ena apa TV ina anapita ndithu kukapanga pologalamu imene apasidwa mamiliyoni. Ndipo muona ma-activist ena apanga ngakhale press conference posachedwa pompano, chifukwa zimenezo ndi zimene zinali ku meeting imene ine ndinayitanidwa ngati president wa anthu osauka, ndikuwuzidwa kuti akalindo ife tikukuopani, chonde tikupaseni ndalama ndi cholinga kuti musalankhulepo pa nkhani imeneyi ya mafuta. Mungokhala phe. Ndiyeni ndimazifunsa mu mtima mwanga mukuti asa ine ndingalole zingatheke kuti ndingokhala phe Amalawi akuzunzika ine ndikakhale phe Amalawi akuzunzika. Taona ni nkhani yamba kundilowa kukhosi, kundiyima china chache kukhosi, kusonyeza kuti nkhani ndikulankhula ini nkhani yovunda, nkhani yosakhala bwino. Ine ndikakhala phe basi ndi asiye Amalawi akuzunzika, mukamuyang'ane opanga naye zimenezo. Ine siningalole kuti Amalawi akazunzike, ine siningalole kuti ndikalandire ndalama at the expense of the poor Malawians. Amalawi konse kuli muliko thamangani muzamve utengawu kunena kuti nayitanidwa ine kuti ndipasidwe mamiliyoni ati ndisalankhule za kukwezedwa kwa mafuta, amene ati akwere bwina masiku omwewa ngati ati alozedwe, koma paja amadikira kuti nzawoyo achoke muno m'Malawi. Iwe wakuntchewu amene ukukonza mademo achilima, iwe samalira. Atumizidwa anthu kumeneko kuti akafufuze kuti akupanga ni ndani, koma ndikupempheni kunena kuti olo wina atabwera ndi unyolo, olo atabwera ndi mfuti, ati chifukwa chakuti iye ndi bale acho wa president ndiye amayang'anira ku area asate, osaopa, osafoka, osapanga mantha. Tiyeni tipange mademo. Ngati mwakonza mademo kuntchewu, inenso ngati president wa anthu osauka ndizabwera mu ntchewumo. Ngati ndi mademo aliko, ine ndizakhalapo. Choncho kwatumizidwa ena ake ati amene amaanamiza anthu kuti yo amamenyera maufulu, amene mukuwaziwaja ojujudukaja, anu ene mukuwaziwa ndi kale, abwera mu ntchewumo atumizidwa kuti atadzafufuze kuti kodi zikuyenda bwanji, ndi cholinga kuti akupezeseni mavuto. Koma ngakhale olo mavuto asakhalepo kaya akhalepo, mademo aliko basi ku ntchewu. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Munakonza programu yokuti munipaseka mamiliyoni ndisiye ndisalankhule nkhani ya mafuta, nditi inaying'alula mama wa uno ondifuna andipeza, the DC.